I like to make money, get turned. I like to make money, get turned. I like to make money, get turned. Got the white girl. Ha ha, þú lendur á hóteli hjá mér. Þetta verður dýrborga. Núna, rólega pappi, við erum bara að spila matador. Þú gengst alltaf mikið upp í þessu. Nú bannað, ég spila til þess að vinna. Nú er ég líka gert þetta. Velkomin í hópin, nú erum við bara að mamma pappi. Hó, það, þú veistu, 12. Ó nei, ég lendu austurstræti. Ég bý, já það líka, ó, með hóteli, það var að 34 miljoni, gjörðu svona banka. Ég á ekki svona miklu peninga, þú máttu sjá á hitaveitun í staðinn. Í sannvart seðlaði það ekkert. En góði Róbert, gefi þá smá gjaldfrið, síndi mér höfðinskap einu sinni. Regnum þú að segja ekkert höfðinskap. Jæja þá, ég gjaldfrið þetta. Hér fólk geta óskurinn sem ég var handað til. Þú hefur ekki borgað á húsinu þínu eða borgað ekki eina miljón til fröstu bara þá. Ó nei, þetta hljóta verið ykkur minnstök. Hverju skiptir ein miljón fyrir matatakókinn? Allur gefur ekki bara bankastræti. Engin minnstök, ég er ein miljón fyrir fröstu bara annars verður það nöðugar þú. Já, ég skal úta þessa peninga. Gústa mín, vinur raun, gætirðu lána mér eina miljón? Nei, ég stundu við, skur þið. Ég lána ekki þessum að hinum. En ég hef engin önnur ráð og vitleysa. Þú þarft endilega þessu pening að halda, farðu þá í banka og fá þá að lána það. Í bankan? Já, Gústa frænka. Gústa frænka! Hún er sko ekki vinur raun, Gústa grútarhaus. Verðum við systir þetta heimlisleysar? Ætti ég verð ekki að fara að ráða mennað og tala við bankastjóra. 1, 2 Hvað vill maðurinn? Ég þarf að fá lán. Hvað mikið lán? Fljótur, ég hef mikið að gera. Hvernig dirfist að tala við missu tón? Veist ekki að þú ert að tala við allra mesta allra mann borgarina? Bara nú í morgun var ég að kaupa hótel í Austurstræti, sjófa og flugleir og... Fyrirgeð, ég vissi ekki. Og fyrir kvöldi var eitthvað sem búin að kaupa bankan. Ég býst innlega klafsökunum. Hvað get ég gert fyrir þig? Ég þarf að fá eina miljón lána. Ámáttu smörur, bara smörur. Gerðu svo vel. Þetta eru pappíringar! Eftanum okkur! Ég þarf alvöru peninga, heyrðu það, alvöru peninga! Fókið til þetta lengi á matador peninga. Svona peninga það var ég! Ef þú ekki ánum við þá, skal þú bara þetta væri burt! Viltu blessa þau? Elsku hjartas frænka mín, en gaman að sjá þig. Elsku frænka, bjargaði mér. Ég er að missa húsið minn. Ég er stóreignamaður. Ég er stærsti fyrirtækin í bænum. Þú hlýtur að geta lánað mér eina miljón. Hvað leggur að veri? Viltu flugleir? Þú getur fengið allt austurstræti líka. Jæja, ég hef alla tíð talið að vera ónýtjung og óttalega rólu. Ég ætla þó að uppkvað mig fyrir í ræfilliðin og lána þér þessa miljón. Æ, nei. Hvað er aðallum? Þetta er ekki alvöru peningar. Elsku frækka, lánaðu mér nú alvöru peninga. Gjaldgeika, þú veist, sem hættir að kaupa fyrir það. Heyrðu minni, Róbert Ágústsson, ef þessi peningar er ekki nógu góðir fyrir matadorkóngurinn, skaltu bara hypja þig burt. Burt! Hvað get ég gert? Nú veit ég, ég vil fógeta svo fyrir frest. Kæri mínus. Góði fókiti, ég er stóreignamaður og ég er að missa húsið mitt. Geturðu gefið mér smá gjaldfrest? Gjaldfrest? Sjáum til. Hvað finn ég reglum gjaldfrest? Nei, því miður ekki hægt að fá gjaldfrest. Sýndu mér nú höfðingskap. Höfðingskap? Það stendur ekkert höfðingskap í reglunum. Guðmi
get ég gert? Nú veit ég, ég dulbi mig sem bankastjóra fyrir þegar fógetast aftur. Góðan daginn. Góðan daginn. Kom ekki hingað á að nýta allt karlmaður. Svo kom ekki að margir karlmenn. Jú, sagði til, hann frekar hávaxinn, nokkuð vel vaxinn, dökkarður, frekar brúnn og æðislegur kroppur. Brúnn, hásinn og æðislegur kroppur? Nei, það kom engin sólinskrip í dag. Ertu alveg viss? Ja. Hvað gerðist fyrir hárið á þér? Ha, hárið? Þetta nýja tíska. Þetta þú. Grænt raus og lega laupur. Þú var engan gert fyrir sjá mér. Þú var að borga þetta fyrir klukkan 6 í kvöld. Hvað get ég gert? Þessi tilra mistókst og fyrir utan þá þarf líka að borga skuldinu fyrir klukka 6 í kvöld. Já, en Jóminn, ég verð að fá þessa hálsfesti. Ég verð. Telma mín, svona hálsfesti lítur að vera rándýr. Elskan mín, hún kostar bara 1 milljón. Ég skal gera hvað sem þú vilt bara það gerir ánægða. Elskan Jóminn, þú ert svo romantískur. Á ég ekki að keyra þig á þessa skapgrifaverslun? Nei, ég geng bara. Það er svo gott veður. Ég kem heim klukkan 6:30 og sjáumst þá. Bless, elskan. Aha, nú gefst tækifærið. They're kooky, mysterious and spooky. They're all together ooky, the Addams Family. Their house is a museum, when people come to see them, they really are a scream, the Addams Family. Neat, sweet.